Life vs Techniques. Life is pain, joy, beauty, ugliness, love. ชีวิตคือความเจ็บปวด ความสุข ความสนุกสนานร่าเริง ความน่ารังเกียจ ความรัก And when we understand it as a whole และเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจทั้งหมดนี้ของชีวิต at every level ในทุกๆเรื่องราว that comprehending creates ความเข้าใจนั้นจะนำพาเราไปสู่การสร้างสรรค์ its own technique วิธีขั้นตอนการจัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวมันเอง And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.